Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura apoia formasaun regulár no relasaun saudavel ba munisípiu sira, hodi hasa'e koñesimentu juventude sira-nian. Segunda-feira, loron 23 fulan Setembru tinan 2024, iha salaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Lecidere, Dili. Diretór Jerál MJDAK, David Tomás de Deus hateten, Ministériu fó apoiu ba formasaun regulár ba juventude sira, hanesan formasaun lian inglés, portugés, Koreia, Japaun no seluk tan. No formasaun hirak-ne'e depende ba sentru juventude sira iha Timor-Leste, tanba iha mós formasaun seluk, MJDAK servisu hamutuk ho UNFPA, no fó formasaun kona-ba relasaun saudavel, ne'e haree liu ba situasaun ne'ebé juventude sira hasoru iha rai-laran. Portantu, programa hirak-ne'e hala'o ona iha tinan hirak liubá, no agora la'o tuir de'it, hanesan formasaun kona-ba relasaun saudavel no seluk tan. Ida ita bolu formasaun regulár ne'e, liuhusi sentru juventude sira. Fó apoiu ba sira, husi fundu operasionál ne'e. Sira organiza formasaun regulár, hanesan ohin temi ona, formasaun língua, inglés, portugés, Koreia, Japaun, ho tan sira seluk, komputadór, edukasaun sívika, LSB, ka Life Skill Based Education, formasaun resolusaun konflitu, lideransa. Para formasaun sira-ne'e depende ba sentru juventude organiza. Agora formasaun seluk maka servisu hamutuk ho UNFPA, maka formasaun relasaun saudavel. Formasaun ita halo tanba atu hatán ba situasaun ne'ebé maka ita-nia rai-laran iha, katak ita-nia joven sira barak mak kaben sedu, isin-rua sedu, i komete iha moras ida HIV SIDA, balu komesa konsumu ona narkótika sira-ne'e. Entaun ita halo formasaun sira para atu nune'e sira bele koñesimentu ne'ebé natoon para bele iha redusaun ba kazu sira kaben sedu, isin-rua sedu, no mós iha HIV SIDA sira. Objetivu sira formasaun sira. Formasaun ne'e ita hahú tiha tinan hira ba kotuk ona, i tinan ne'e ita kontinua hahú, tantu orsamentu mai husi governu, no mós mai husi parseiru sira hanesan UNFPA, no mós UNICEF. Munisípiu ne'e halo ona, i munisípiu restu ne'e ita sei halo iha tempu tuirmai, iha tinan laran. Iha Bobonaro, Manatuto, Lautém, RAEOA, Ermera, Dili. Karik formasaun ne'e lori duni karik solusaun ba ita-nia juventude sira ne'ebé mak karik hasoru problema. Husi rezultadu mak iha, formasaun ne'e lori duni rezultadu ba sira rasik, primeiru sira koñesimentu, depois sira fahe tutan ba ita-nia joven sira. Agora daudaun ita programa ne'e halo tinan rua tolu ba kotuk ona. Dari husi dadus mak komesa hatudu, ita haree envolvimentu joven sira ba iha ne'e komesa tun. I liu ba iha kaben sedu, isin-rua sedu ne'e komesa tun. Agora ba HIV SIDA ne'e maka dadus ne'ebé mak husi INSIDA fó, agora daudaun ne'e númeru joven mak hetan moras ne'e 2000 e tal. Agora ida-ne'e mós sai preokupasaun boot ida ba ita. Agora ita-nia servisu mak nafatin ita fahe informasaun. Jadi ita kontinua sosializa informasaun sira ba. Agora kestaun atu halo la halo ne'e depende fila fali joven. Jadi ita governu iha obrigasaun atu kontinua fahe informasaun ba joven sira, sosializa informasaun ba joven sira kona-ba impaktu la di'ak husi komete iha moras sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.